Takumana pano mmawa uno ndi inu anyamata amene mumayendayenda pa msewu aja mumatchedwa kuti ma street kids. Ndikulandireni mwapaderadera chamuno mseri mwa botanic chakufupifupi ku bwalo ili limene asilikali amachitako chikumbutso chamene adamenyera ufulu wawo pachipilala ichi chakamuzu. Zikomo kuti tasonkhana mwaunyinji motere ndi chikonzero chakuti tidzamve ndi kucheza pamodzi nanu. Kwa nthawi yayitali anthu akhala akukuonani ana inu ngati anthu ongosokoneza chabe, kapena mwakhala mukuonedwa ndi anthu mbali yongofuna kulandira chabe chithandizo chimene kwa nthawi yayitali mwachilandiradi kuchoka ku mabungwe ndi anthu olekanalekana amene akhala akutenga nawo mbali pa kukusamalani ndi kukuyang'anirani. Choyambirira ndakukonzerani ndondomeko ya maaudio amene mukumverawa. Maudiowa ndakonza pa ndondomeko yakuti mwasamalire muziwamvera komanso kumveretsa anzanu amene sadabwere. Choyambirira ndimafuna kuti ndikulandireni, kukulandirani ndi kukulimbikitsani kuti mukhala atumiki okapereka kwa anzanu maaudio awawa amene tayika m'mamemory card ambirimbiri komanso ndi ma bluetooth ache amene agudwa kuti mulandire kuti muzikamvera maaudiowa kuchokera lero mpaka na nthawi imene mukhale mulipo. Inuyo ndinu ana amene timakutchani kuti ana amasiye kapena ana opemphapempha, koma chizungu chabwino ndi chichewa chabwino mumatchedwa kuti ana oyendayenda pa msewu, amene Chingerezi chimanena kuti inu ndinu ma street kids. Inuyo ndi ma street kids, ineyo ndikulandireni mwapaderadera. Tinachiona chosamveka komanso chosakhala bwino kuti uthenga tidziyenda nawo kupita uko inuyo osamva nawo kapena osasamalidwako ndi kuyang'aniridwako makamaka potsata uthenga wabwino umene ungakupezeni. Pali magulu ambirimbiri, anthunso ambirimbiri amene akhala akutsata njira zabwino zokupezerani nkukupatsani mauthenga komanso kukupatsani chisamaliro. Mwachidule ndinene kuti kungokuyitanani ana inu ndi ovuta ndithu, muvomereze pamenepa. Kuyitana kopanda kalikonse kokulonjezani sikunena kuti mungabwere wamba pamalopo ayi. Mumafuna kuti pakhale kena kache kamene munthu akulonjezeni kuti mulandira. Ndiye lero mulandira zinthu ziwiri kuchoka pa utumiki unowo umene tikukambitsana. Mulandira ma bluetooth komanso mulandira ma memory card mkati mwakemo ndi zinthu zina zimene zilipo zokukonzerani kuti mukamachoka pano muchoke ndi kanthu. Koma chachikulu chimene ine m'bale wanu ndinakuyitanirani ndikuti choyamba tidziwane komanso tiphunzitsane kuti tisakesakenso kodi nkhani yokhuzana ndi inu
imayenda bwanji ku dziko lapansi nanga chosowa chanu ndi chiti. Tsono ndikulandireni ku dziko lonse lapansi kumene mukumvera utumiki umene tikucheza ndi ma street kids kuyambira mmawa uno mpaka madzulo. Tikhale tikukambirana nkhani zokhuza inuyo ma street kids. Kodi mumakhala kunsewu kuno pa zifukwa ziti? Mabungwe akafukufuku aku dziko lapansi akuluakulu okwana 12 anapanga kafukufuku kuti adzindikire ndi kudziwa kuti mumapezeka pansewu pa zifukwa ziti. Zifukwa zimene boma linapeza komanso akafukufuku anapeza zimene zimakupangitsani kuti inuyo mukhale pansewu. Chifukwa choyamba adapeza kuti chifukwa cha matenda a HIV amene anabweretsa umasiye, makolo anu adamwalira, munasowa pogwira, sadapezeke okusamalani, munabwera kudzakhala mwanokha m'misewu kuti muzipezere chakudya. Chachiwiri, ena makolo anamwalira ndi chifukwa cha TB. Posachedwapa unawonjezeka umasiye ndi kuwonjezera chiwerengero cha ana oyendayenda mu msewu chifukwa cha matenda amene anabwera monga muliri wa coronavirus ndi matenda ena osiyanasiyana. Amenewa anapangisa kuti pafupifupi 1.2 miliyoni ana oyendayenda m'misewu apezeke ku dziko lonse lapansi. Koma ana oyendayenda pansewu amapezeka dziko lonse lapansi, simukhalako kuno ku Malawi kokha. Pa zifukwa zimene mabungwe anapeza zimakupangitsani kuti muzipezeka m'misewu, mabungwe akafukufuku okwana 12 anapezadi kuti pa zifukwa zonse zimene adapezazo, gwero lalikulu ndi umphawi umene unabweretsa mavuto akuti inu mupezeke kuti muli kunsewu ngati opanda kholo komanso ngati osowa pogwira ndi kusowa chiyembekezo. Choncho gawo loyamba limene ndikuyamba kukufotokozerani mumve kuti anthu amakufunirani zabwino, mabungwe amakupasani zithandizo, komanso kuli anthu amene amakusonkhanisani pamodzi kukupasani chakudya, komanso amakupasani zovala. Ena amakukokozerani ku masukulu ndi kumalo olekanalekana ndi cholinga chofuna kuthetsa kapena kuchepesa chiwerengero cha ana oyendayenda amene mumatchedwa kuti ma street kids. Koma monga ndanena kuti ana amene mumayenda pansewu mumapezeka ku mayiko olemera komanso osauka. Mwachitsanzo, ku America aliko pafupi 2.5 ana oyendayenda amene amayendayenda m'misewu ya America. Chimenecho chindiyambire mu audio yoyambirira yakukambirana kwathuyi mmawa uno ndi inu anyamata oyendayenda, kuyamba kukupasani chithunzi komanso ngakhale omvera amene mukamvere nawo ma audio amene ayikidwa m'mamemole kadiwa. Mukayambe kumveka kapena kumvera kapena kuonetsetsa ndi kuyamba kuzindikira chinthu china kuti ngati mayiko olemera ndi amenenso ali ndi chiwerengero chochuluka cha ana ongoyendayenda mu msewu, ndi kuti tayamba kupeza kuti zifukwa zimene
dziko lapansi linapeza, amabungwe akafukufukuwa anapeza, ndikutheka kuti sizolondola zimene zimakupangisani kuti mubwere kunsewu. Mwanjira ina ndikonze kuti ngati zifukwa zimene azifotokozazi zili zolondola, koma ndiye kuti pali chifukwa china chimene chili cholondola kwambiri kuposa zimene anthuwa amanena. Ndikunena mawu amenewa chifukwa mayiko olemera ali ndi kuthekera konse kothetsa umphawi, ndipo mayiko awo anatha. Maulendo oyendayenda dziko lapansi, mtawuni ina yotchedwa Singapore, tinapeza anthu amasiye ndi ana oyendayenda ali momwemo. Koma ana inu tamverani, matawuni ngati Singapore, matawuni ngati Qatar, matawuni ngati Beijing, matawuni akuluakulu ngati London, Oklahoma, New York, nkokongola komanso nkwapamwamba kwambiri, kumene sikunafunike kuti kupezeke munthu oyendayenda ndi kumapempha pansewu, chifukwa kuthekera kwa kusamalira anthu amenewa, mayiko amenewa ali nako, komanso kuthetseratu umphawi. Tangoganizani kuti ndi mayiko ndi mabungwe amenewa amene apangisa dziko la Malawi mulione mmene likuonekeramo, chifukwa Malawi ili gulu la mayiko osauka amene amasamalidwa komanso kuthandizidwa ndi mayiko ena pothetsa umphawi. Ndikunena choncho chifukwa akafukufuku amabungwe okwana 10 amene sindichedwa nawo kwatchula anapeza kuti mogwirizana inuyo ananu mumapezeka kunsewu chifukwa cha umphawi. Zomwe ine masanano ndikutsutsana nazo. Kutsutsana nazo kwake ndikuyamba kukupasani kayi rekodi ya mayiko olemerawa amene akukanika kuchosa munthu pansewu, kumapanga kuti chilichonse chothekera ali nacho kufikira kuti ndalama zawo zokhodzokera zotayikira zimafikira ngakhale kuno ku Malawi kuzasamalira komanso kuthandiza anthu osauka ndi kulisintha dziko la Malawi lino nkumayenda patala nsanje kukafika kuchitipa, kumakhala ndi zipatala zapamwamba mukuzionazi, zithandizo zolekanalekana tikagweredwa. Chikadakhala kuti ndi umphawi umene umapangitsa inuyo kupita pansewu, kapena kuti ukanakhala kuti ndani wamkulu ndi umphawi amene amakupangisani kuti mupite pansewu, mukanayenera kukhala mayiko osauka okha ku Malawi kuno ndachina Burundi ndanzawo. Koma mayiko olemeramo sakadafunika kuti akhalemo chifukwa ali ndi ndalama zankhaninkhani. Mwachisanzo ananga, mu ulamuliro wa Brother Leader General Muammar Gaddafi mdziko la Libya mu zaka zakuti iye ali ndi moyo, ankayang'anira okalamba komanso kulipirira magesi nzika za dzikolo ndi kuchita chotheka kuti osauka aliyense azipezapo kanthu. Koma mu zaka zimene taponda m'mayiko amenewa tinapeza kuti osauka opempha, anyamata oyendayenda, ana oyendayenda m'misewu anali kuoneka atagona m'makolido a Tripoli. Zikundipasa mayankho ena tsopano ndikundipasa makani kuti ndikutheka kuti chimene chimakubweresani pansewu ndani wamkulu alipo, ndiye kuti sumphawi. Chiyenera kuti chinthu chimenechi ndi choyenda, chili ndi moyo, chifukwa chimakaphwanya mayiko olemera ndi kukayikako mamembala amene ndi ma street kids. Tamverani, chimanyamula anthu amene simunayembekezere, ovutikitsitsa
nkukafunda chisaka pa New York, kukafunda bulandi pa Edinburgh. Chimenechi chimandipasa ganizo masana ano mama wauno chikundipasa ganizo lakuti nkutheka kuti ndani wamkulu amene amapangitsa kuti ana inuyo mubwere muzakhale pa nsewu, ndiye kuti si umphawi, imfa kapena matenda amene ali paliponse. Ndikuganiza kuti mwina ameneyo sakadafunika kumuyika kukhala ndani nambala 1 amene amakubweresani pa nsewu, koma pali chinthu china chake chimene chikuposera. Chifukwa ndikukakamira pamenepa nkuti mayiko opeza bwino kwambiri ana ngati nomwenu alipo. Kaganizani mpingo ndi dziko lonse, dziwani kuti chomwe chimayendetsa anawa m'misewu ndi choposa umasiye umene watchulidwa. Chimene chimakubweretsani ana anga pa nsewu kuti mudzayambe kupempha komanso kuvutitsa ndi kuchita zonse zimene mumachita zija ndi choposa HIV, chikuposa TB, chikuposa imfa imene inagwira makolo anu nkukupangitsani kuti inuyo mukhale muli kakasi chonchi, kusowa chakudya, kusowa chofunda, nkumachita upatsidwa kapena kupempha kuti mudye, kapena kulanda kuti mudye. Tsono pokhala kuti chimene chichi chikuposa umphawi, ndiye kuti gawo limene lino theka lache ndimafuna ndiyambe kukutukulirani pa mfundo yakuti chimene chimabweretsa ana inuyo ku nsewu kuno ndiye kuti ndi chachikulu kwambiri kuposa umasiye, ndi choopsa, chimaposa umphawi, ndi choposa umasiye, ndi choposa kusowa kwa maphunziro, ndi choposa chiwawa, komanso ndi choposa kuyenda bwino kwa zinthu kapena kusayenda bwino kwa zinthu. Chinthu chimenecho chimaposa kusokonekera kwa ubongo, kumene ndi chifukwa china chimene chimakupangisani kuti ana inu ena mwa inu mupezeke ku nsewu. Mabungwe komanso maboma sanafike polipeza vuto limene limakubweresani ku nsewu, chifukwa anthu 2.5 miliyoni ndi amene amayendayenda m'mayiko aku azungu. Tamverani, bungwe lina lotchedwa kuti International Conference on Street Children and Street Children Health ya ku East Africa, iwowa anapeza kuti msonkhano wawo umene ankachitisa mu Dar es Salaam mchaka cha 2000 panali pa 19 April, anapeza kuti ana 1.9 miliyoni amayendayenda m'mayiko aku Africa. Ndipo pali bungwe lina limene limatenga udindo oyang'anira mabungwenso anzawo, iwowa nawonso atapanga kafukufuku wawo anapeza zofananafananazo. Koma yankho limene iwowa amalephera komanso akhala akumafunsa muzokambirana zawozi ndila kuti ndi chifukwa chani ana osaukitsitsawa amene alibe zosowa kapena amene ali ndi zosowa zimene timapezazi amapezeka kuti opanda zosowawa akupezeka beso m'misewu chimozimozi. Ndiye kuti sitili mugulu la chifukwa choyambirira chimene ndi umphawi, koma tamverani tsopano. Pali bungwe lina limene ndi bungwe la chipembedzo cha Satana. Bungwe limeneli likutchedwa kuti Satanism in Development of Street Kids in the World. Achipembedzo cha Satana muchitukuko chawo m'misewu ya dziko lonse lapansi
kapena kuti chitukuko cha Satana kwa vana m'misewu ya dziko lonse lapansi. Ndimafuna kuti ndi mutu wa bungwe limeneli ndiyambe ndakufotokozerani kaye kuti amene mukufotokozerana naye kapena amene ndikulankhulane ndi mmodzinso wa anthu amene ndakhalapo kwambiri mu chipembedzo chimenechi cha Satana. Ndiye kuti ndili ndi chithunzithunzi china cha kafotokozedwe kopereka yankho limene limakupangitsani kuti ana inuyo mudzikhala m'misewu. Choncho tiyamike kuti ena anafewa manja awo. Ndikupereka chithandizo chonse chimene mukuchionachi kuti ana inuyo mufikiridwe komanso mupeze zimene mulandirezi. Koma kwa lero musachiyese chinthu wamba chabe. Pali chifukwa china chimene ananu muchidziwe komanso ngakhale mabungwe apezerepo mwayi ochizindikira chinthu chimenechi kuti ndi china mwa chifukwa chimene chimapangitsa kuti ana inuyo muzipezeka ku misewu. Mu gawo loyamba limeneli ndimafuna ndikupaseni kuti Satanism and Development of Street Kids in the World, kapena kuti SDSK, kapena kuti SADSIC, lomwe likulu lawo lili ku Michigan ku USA. Ndi bungwe la chipembedzo cha Satana ndiyerekezi limeneli limadziwa chifukwa chimene chimapangitsa kuti ana ambirimbiri azipezeka ku misewu ngakhale m'mayiko olemera amene sangalephere kuthetsa mchitidwe woyendayenda m'misewu wa ana opempha ngati inuyo. Iwowa amafotokozera kapena kuti limeneli ndi bungwe limene ana inuyo amene mwandipeza panopa ndiye ni mamembala ache. Sono kukuyitananiku ndakuyitanirani kuti ndiyambe kukudziwisani za mmene mumakhalira mamembala a gulu la Satanism Development of Street Kids in the World. Ndi bungwe la dziko lonse lapansi koma limayang'anira kupita patsogolo kwa kuchuluka kwa chiwerengero cha ana oyenda m'misewu kuti iwowa akapitirire kukhala mpingo wa Satana oyendayenda m'misewu. Mwa mfundo imeneyi ndisadayambe kulikumba bungweni ndikufuna ndikupaseni chithunzithunzi chakuti ndinu otumikira Satana. Ndikudziwa kuti chimene ndikukuwuzani panochi ndi chowawa, komanso paja inu simuchedwa mutha kundigenda miyala. Koma tamverani, ndi umbuli waukulu kwambiri umene ulipo ku dziko lapansi ozindikira imodzi mwa ntchito ya Satana imene amayichita ku dziko lapansi ndiko kuba ana akazi ndi amuna kukayika pa nsewu. Chifukwa chake nachi ndikakuwerengani chiwerengero chanu cha amene tinakulembani nkukupezani m'misewu nkukuyitanani kuti tidza kumane pano chikukwana pafupi 91. Koma kuti ndiyende ndikafukufuku wa ana 91 inu panokha ndizapeza kuti ena mwa ana amene mwabwera pano mumapezeka ku nsewu sinu amasiye. Makolo wanu sadafe ndi HIV, sanafe ndi corona, sanafe ndi TB, sanafe ndi nthenda ina iliyonse imene imanenedwa ngati chifukwa chimene chimakupezesani inu m'misewu. Ena inu makolo muli nawo ngati anamwalira pamudzi panu, pakhomo panu, papoloti panu, kudera limene mukuchokera inu kunali achifundo amene analipo amene akana kusamalani ndi kumakhala nawo m'makomo mwawo mpaka na mukanaphunzira ndi kukula. Koma ena ambiri mwa inu amene mwatipeza pano munachita kupulumuka m'dzanja la achifundo. Tsono makolo anu atamwalira kapena makolo anu alipo, mchifukwa chani mwapezeka muli ku nsewu
ena ainu kumapanga kuti simukukhuzidwa ndi mavutowa, koma mwazapezeka m'bungwe limeneli la ana oyendayenda pa nsewu. Ena ainu ndi amene mwabwera pano. Ndikulunjikeni ana anga kuti pafupifupi mwina nusu la theka ya anthu amene mwabwera pano muli ndi kuthekera kuti mukhoza kukasamalidwa m'makomo ndi achibale. Ngati mukupezeka kuno chifukwa cha masiye, ndinene kuti nonsenu si ana amasiye. Namba 2, nonsenu si ana akuti mwasowa anthu okusamalani. Ena ainu mwathawa ku mabungwe amene anakonzedwa ndi anthu osiyanasiyana. Ena ayiwo ndi oyimba otchuka a dziko lino la Malawi. Ena ayiwo ni mamembala a mipingo, akhala akukupasani zakudya m'misewumu, kukusonkhanisani pamodzi, mabungwe olekanalekana, koma munapezeka kuti mwakanikabe kuti musamalidwe ndi amenewo. Mpaka na lero muitano oyitana ana oyendayenda m'misewu, umene tinachita kafukufuku boma lonse, mtauni yonse ya Lilongwe, inuyo mwabwera nawo kuchafika pano chifukwa kusamalani alipo. Ndiye kuti pali chimene chimagwira inuyo kukubweretsani kudzakhala pa nsewu, osati umphawi, osati kusowa okusamalani. Ndiye ineyo ndikuyang'ana chidwi mu audio yanga imeneyi mu mkumano unowo kuti muyambe mwaonakaye kuti ndi chani chimene chimakuvutani kapena chimene chimapangitsa pali gwero lina loposera umphawi. Now, ndiye muyambe kunditsatira bwinobwino tsopano kuchokera ku bungwe limene ndalitchulali kuti inuyo ananu mwabwera pano 91 inu ndi mamembala a bungwe limene lili. Ngati sinu membala wa bungwe limeneli kapena kuti simmadziwa kuti ndinu membala wa bungwe limeneli, lero muchiyese chamwayi kuzindikira kuti muli membala mmodzi mwa bungwe limeneli. Ndipo chachiwiri ndimafuna ndikuonetseni kuti pamene tili ndi Mulungu Atate komanso mwana wake Yesu Khristu, ku dziko lapansi lino kulinso Satana. Ndiye utumiki wa opemphapempha umene umachitika kwa inuyo si utumiki wa Mulungu. Mkumano wanu, mgwirizano wanu, machitidwe anu ainu ana oyendayenda amene mumachedwa ma street kids, simuli kuno pa chifuniro cha Mulungu, koma muli kuno pa chifuniro cha Satana ndiyerekezi, amene anachita nkhanza mwa njira iyi kapena inayi. Choncho ndikufuna ndikupaseni ganizo loyambirira kuti mudzichiyesa chinthu chosakhala bwino kukhala inuyo street kids. Mudzichiona kukhala chanyasi kukhala opemphapempha ku nsewu, chifukwa Mulungu sagwirizana nazo, komanso si chikonzero cha Mulungu. Limeneli ndi bungwe, ndi nkhanza za Satana ndiyerekezi zimene zinakugwerani ananu kuti muzapezeke pa nsewu panopa. Muyambe kuganizira kuti samisala amene mwabwera panono, ubongo wanu umagwira ntchito bwinobwino. Chimene chinangogwidwa ukapolo ndi maganizidwe ndi machitidwe anu kuti anakonda kuzikakamiza kudzakhala m'misewu kuti mudzipempha kapena muzisamalidwa ngati mmene amachitira anthu ena. Pa statement imeneyi ndikufuna kuti mundimvesese. Ndikulankhula modula pakati kuti pali ena ainu amene si umphawi, koma muli mugulu la obedwa ndi chipembedzo cha Satana pansi pa bungwe limene tikulitcha kuti Satanism Development in Street Kids. Tamverani. Mogwirizana ndi bungwe la Satanali kulinso bungwe lina limene limatchedwa kuti After School Satanic Club. Ndimafuna ananga
tiyambire pamenepa kuti tiyambe kumvana za inuyo muli kunsewu chifukwa chani. Mabungwe amene amabwera kuzakusamalirani, anthu amene amabwera kuzakusamalirani, ineyo lero ndabwera kuzakudziwisani kuti kuliso mabungwe ena amene amapangitsa kuti inuyo muzipezekabe pa nsewu, amene amakupangitsani kuti angakhale patakhala nsalu yokuberekerani inuyo mung'ambe nsaluyo, amene amapangitsa kuti mukhale ana ovuta kulera ngakhale okulerani atapezeka. Pali chinthu china chake mkatikati mwa ana opemphanu kapena kuti ma street kids inu, ana apansewu, chinthu china chake chimene chimakasakaza ubongo wanu, chimene chimakakupangani ataki kuti muzapezeke pansewu. Now ataki imeneyo ndi imene kawiri odzapereka zakudya kapena kukusamalani mabungwe olekanalekana ndi achifundo ochuluka amene amayang'ana za inuyo, ngakhale mwina boma kumene limayang'ana za inuyo, lidzipangitsa kuti chisamalirocho inuyo mukhale opanda nacho ntchito, stilumo mudzimva kukoma kudzayendayenda pansewu. Pali chimene chimakupangani ataki. Komanso kukudziwisani kuti kuli mabungwe ali ndi mamaninja, madirekta amene amayendetsa mabungwewo nkumalandira ndalama ku dziko lapansi lino chifukwa cha inuyo. Kotero kuti mkatikati mwa magulu amenewa nawonso anapanga mabungwe awo obweretsa chisamaliro kwa inuyo, koma ndi zakudya ndi zithandizo zopitirira kukulimbikitsani kuti mukhale pansewu, koma eni yakenu osamadziwa. Ndibwereni nkhani yakuti si onse amene amakuthandizani ma street kids amene amakhala kuti akuchokera ku chifundo cha Mulungu. Ena ayiwo amakhala kuti akuchokera ku makampani oyipa a Satana ndiyerekezi, monga ku Satanism Development of Street Kids in the World, komanso ku bungwe iliri la After School Satanic Club. Ndikulambasulireni pang'ono za kalabu imene iyi, ananga amene mukundimvera, amene tasonkhana limodzi panopa. Tamverani, gulu limene limene likutchedwa kuti After School Satanic Club ndi bungwenso limeneli lili ku America likulu lawo. Ana akachoka ku skulu amapitisa ku makalabu amene wawa ndiye amakaphunzira mchitidwe olambira Satana ndi kukhala matuzi, zipangizo zotumikira Satana. Mwanjira ina mukamayendayenda ana anga kunsewu kuno, mudziwe kuti inuyo ndi grade ya pansi, ndiye pali grade 2 ya anzanu amene amakapeza m'masukulu nkumapangitsa maphunziro amene angapembezere Satana. Ndiye mugulu limene lolo anakonzera bungwe limene limatchedwa kuti After School Satanic Club. Muli ana oyambira zaka 6 kupita patsogolo. Lero atsitsa kuti ana oyambira 5 akhoza kumapita nawo ku kalabu imene iyi, imene imatchedwa kuti After School Satanic Club. Now tamverani, amenewa alinso ndi programu yotchedwa kuti Education with Satana. Tamverani, After School Satanic Club ali ndi programu imene amayitcha kuti Education with Satana. Now akanena kuti Education with Satana, pamakhala magulu awiri amene amayang'aniridwa mu dziko lonse lino lapansi. So tamverani, ana nonse aku dziko lapansi muli makategori awiri amene Satana anakuyikani. Kategori ya mamembala achipembedzo cha Satana lopezeka mu After School Satanic Club
imachokera m'makomo mwawo ndi makolo awo, amasamalidwa bwino, amatengedwa mamawa kupita ku sukulu, akaweruka amapitisa ku makalabu amene wawa. Ngati ana anga mukungopempha muno mu ntawuni ya Lilongwe, nkumagona mbuliji ya Lilongwe ndi m'malo ena, m'misika ndi mdepoti, mudziwe kuti anzanu ofananafanana ndino mwenu, koma anagwidwa ukapolo kuchokera m'nyumba zawo za ufulu wawo, ndipo amapitisa mwakusankha kwawo makolo ku sukulu zimene zizi. Now bungwe limene lili limene ndalitchulali, ndiye kuti choyambirira ndimafuna ndikupaseni chithunzithunzi chonena kuti Satanism development in street kids, mtsogoleri wawo ndi Satana mdierekezi. Ndiye magulu amenewa anagawa pawiri. Gulu lachiwiri ndi inuyo amene mumangoyendayenda mu msewu. Sotamverani. Gulu loyambirira limene limathandizidwa ndi after school, kapena kuti education with Satan, amapangisa kukhala m'maphunziro, ndipo iwowa alinso ku masukulu ngati m'makoleji, m'mayunivesite ndi m'malo ena amaphunziro apamwamba. Kuchokera ku anthu amene wawa ndi kumene kumatuluka mamafia komanso ma terrorist group. Education with Satana group 1 kumatuluka anthu ophunzira amene amakapanga zinthu za uchifwamba. Sotamverani. Kuti mukazindikire ana inu ma street kids kuti muli pansi pa Satana mdierekezi, ndi nkhalidwe ndi mchitidwe umene mumapanga osowesa mtendere. Tamverani. Mumapempha, munthu opempha mumapezekanso kuti mukampempha munthu mukumpanganso nkhanza. Mwanjira ina, anthu nonse, ana nonse amene mwabwera pano, amene muli mu gulu limene lili la ma street kids, mchitidwe wanu wa anthu nonsenu mumasogozedwa ndi nkhanza. M'malo mwakuti mumafuna chifundo, akuchitireni chifundonso anthu. Inunso mwachitire chifundo anthu amene akusamalani, inuyo mumasogozedwa ndi nkhanza. Now mchitidwe wanu wa nkhanza ukukhalireni umboni ndi kukutsegulani m'maso kuti ndiye kuti inuyo muli mgulu la chipembedzo cha Satana chimene mumaphunzisidwa ndi mdierekezi kukhalanso mamembala oyipa kwambiri. Sotamverani. Ndanena kuti education with Satana gulupu loyamba limapezeka ku makoleji, ku maprimary ndi ku mayunivesite ndi ku sukulu zina zonse zapamwamba, kukatenga akalata apamwamba, koma amakhala kuti iwowa ali mu gulu la education with Satan. Sotamverani. Kafukufuku wa mayiko kuno ku Africa, mumamva ana inu za zigawenga, mumva kuti kuli Islamist chakuti kuli chanjawidi, magulupu olekanalekana aza uchifwamba ku dziko lonse lapansi. Mukafufuze mukapeza kuti ambiri mwa anthu amene amatsogolera magulupu amenewa lero ena ni mapresidenti akuyang'anira mayiko, anaukira mayiko awo, amachokera ku street kids. Tamverani. Atayenda amenewa a education with Satana, amatola ana a sukulu okatola m'misewu ndi kukayika msukulu za masiye. Koma chifukwa chakuti amakhala kuti chimene ndikuchinena kuti boma dziko silichidziwa, chasokoneza kale ubongo, amalephera anaja kukhalabe mu mchitidwe osonyeza kuphunzira kwawo. Amakadulabe cheni
ndi sukulu zawozo kukatenga maphunziro au chigawenga kapena kukalowa mbungwe la uchigawenga, kukakhala mamafia kuchokera mu gulu la ma street kids. Mwanjira ina ndimafuna ndinene kuti mukamamva za anthu otchuka oopsa amene anachita za uchigawenga kuyukira maiko awo kapena kukhala atsogoleri amagulupu olekanalekana au mafia ndi zisokonezo magangster olekanalekana, mukakafufuza mukapeza kuti atsogoleri awo adayamba akhalapo street kids, anachita kutoledwa ndi akatolika ndi mipingo ina imene imayang'anira kwambiri ndi chidwi kukutolatolani ndi kukakuyikani ku sukulu kuti mukapitilize maphunziro. Stilu monga kale mukakaphunzira kumene koko Satana amakakupangani expose kuchokera kuchimene chida kupangani attack, ndipo mumakapezekabe kuti mukupitapita ku maphunziro koma obalalitsa mtendere ku dziko lapansi. Ndikufotokozerana ndikukambirana ndinu ana amasiye kapena kuti ma street kids. Now gulu lachiwiri la education with Satan, mugulu lachiwiri amachita ndi mwini ndi Satanayo weni kapena ndinene kuti gulu lachiwiriri silimadikirira kuti likalowe mkalasi kuti lizakhale zigawenga zakupha. Ayi, Satana weniyo ndi amene amapita kukaphunzisa komanso kukatumba komanso kukakhazikitsa chikhalidwe cha usatanayo mugulu lachiwiri. Ndiye mugulu lachiwiriri ndi mmene muli inuyo ma street kids, mumasogozedwa ndi Satana ndiyerekezi. Pamene patu ana inu ndiye kuti ndachoka pakukusamalirani kapena kukunyengererani kuti ndinu ana amasiye ndikuyang'ana umphawi wanu. Ayi, koma ndikufotokozera zifukwa zimene maiko ndi mabungwe osiyanasiyana sazidziwa kuti zimapangisa inuyo kuzakhala pansewu. Nkumakanika kukusamalani koma nkukakamirabe pansewu. Gulu limeneli ndi la ana opemphapempha. Tsono gulu limeneli la ana amene amachedwa kuti ma street kids ndi limene mukumva kuti lili dziko lonse lapansi, m'matawuni aku Africa, aku azungu, ku Asia ndi kulikonse kumene kumakhala munthu. Anthu ngati ana inuyo mulipo. Satana ndiye mfumu yanu. Kodi zimakhala bwanji? Satana ndiyerekezi amakuyika ni magulu kuti mukhale zigawenga. Simukumva? Mwana aliyense amene amachoka kwawo kubwera pansewu kuza kujoinani inuyo, sikawiri ma street kids kuchita street kids woyekha sizitheka, amayenera kujoina mugulu la nzache. Chimenechi chiyambe kukupasani chithunzithunzi sopano chakuti ndiye kuti street kids ndi chipembedzo cha Satana, ndipo mumasogozedwa ndi Satana ndiyerekezi. Chifukwa mumachoka kwanu mutadana ndi makolo anu pa ndondomeko zanu za mwano, ndondomeko zanu za chikhalidwe choyipa, kupatula pa umasiye mumachoka ndi kubwera mtawuni. Mukalowa mtawuni simukhala nokha, mumakajoina gulu. Now kujoina gulu la zigawenga za umasiye ngati mmene mwaunjikirana pano. Pamenepa muli magulu. Kutere kukanthawi kena kake ndi kugawani magulu. Ndinena kuti aliyense apite pa gulu la nzache. Sapezeka ngakhale mmodzi amene apezeke kuti amayenda yekha. Chimene chimakutsogolerani kuti muzikhala m'magulu m'mitu mwanu komanso m'mitu mwa omvera, muyambe kuzindikira kuti vuto la ma street kids lavuta kwambiri ku dziko la Malawi komanso ku dziko lonse lapansi. Apolisi ayesera kuthetsa gulu limeneli pogwiritsa ntchito matiye gas ndi mfuti komanso zikwanje, sanakwanitse. Mvula
chilengedwe ndi zina zotero kuphatikizapo kuzizira kwa chitambali yache, koma sikudatheke kukubwezerani ana amenewa m'makomo. Anthunso opeza bwino ayesesa kubwera kudzatola ana amenewa nkukamangira mipanda kwina kwake nkukayika, koma akanika kuthesa vuto limeneli, chifukwa don't underestimate mukamayang'ana za ma street kids dziko la Malawi. Ndi gulu la uchifwamba la uchigawenga limene created by Lucifer, limayenda mdziko lililonse, ndipo kulikonse kumene kuli ma street kids simukamvera mbiri yabwino koma ya uchigawenga. Sono uchigawenga umene inuyo mumapanga ana inu amene mukundimva, uchigawenga uliwonse umachokera kwa Satana mdierekezi. Let me explain. Kuchokera pa gulu lachiwiri limeneli limene limasogozedwa ndi Satana mdierekezi nkukalowesa mizimu ya uchigawenga. Anaja akayika magulu amapanga kuti akhale zigawenga kapena kuti akira spirit. Mwanjira ina, ana nonse amene mumachita za street kids, ziwanda zimene zimalowa mwa inu kuchipembedzo cha Satanako amazitcha kuti akira spirit. Akanena kuti akira spirit, pofuna kulemba amangoyika manambala, ndiye amakupasani manambala 4, koma manambala 4 onsewa amasogozedwa ndi nambala ya 9, ndi amakupasani 4999. Now akanena kuti 4999 amakhala akukupasani chizungu, kapena kuti amakhala akukupasani dzina lakuti bad company. Koma akayika manambala 4 kuchokera ku chinenero cha akira kapena kuti akirayi amabweresa manambala okwana 4 akaphaipha zilembozi. Ndi akazipha zilembo zimenezi, dzina lakuti akira spirit limasintha, mumayamba kukhala 9 konkidi. Now akanena kuti 9 konkidi ndiye kuti akunena kuti bad company. Tamverani, ndi chifukwa chake kulikonse kumene kuli ma street kids mumakhala mumakampani, ndipo kampani ya ma street kids simachedwa good company, imakhala bad company. Mwanjira ina mumakhala kuti inuyo ndi ma 9 konkidi. Now the word 9 konkidi imachita mchingerezi kuti bad company, chifukwa iyi ndi satanic language. Now tamverani ananga pano, musamachiyese cha mtendere kukhala mugulu la ana opempha. Taonani kuti mumakwanisa kukhala bata akakuyitanira chakudya, mumakwanisa kumvetsera, mukapitaso msukulu zimene amakakupezerani ena odza kutolani, mumakwanisa kuphunzira bwino, mumapezekamo ana anzeru, mitu yanu imaonetsa kuti ndinu anthu abwinobwino. Akuti umasiye sunapange affect brain yanu. Simukumva? Umphawi sungapange affect brain yanu up to the extent yodzakhala chigawenga, sizingateke. Ndiye kuti chifukwa chimene inuyo mumadzakhalira kuno kunsewu si umphawi, pali chimene chimakutengani. Chimene chimakutengani kuzakuyikani m'magulu kuti mudzalowe magulu akira, kapena kuti mwa inu mumalowa akira spirit. Sopano mukalowa akira spirit, amakutengani ndi kudzakuyikani pa gulupu limene limachedwa kuti 9 konkidi. Ndiye mumayenda ngati makonkids mdziko lililonse pansi pa nthaka m'magulu anu. Ndimafuna ndikupaseni chithunzithunzi chimenechi, kunena kuti akira spirit wakhala zaka zambiri mbuyomo, ndipo pamene
anakhala zaka zambiri mbuyo zapita kumbuyozo. Koma mwina ndinene kuti tamverani ana ma Street Kids, muchereze khutu mu audio imeneyi yoyambirirayi. Tamverani. Ndikupaseni chigawo china kunena kuti ndakutengani konseku mu mphindi 50 ndakuonetsani kuti inu ma Street Kids muli mu gulu la Akira Spirit, kapena kuti mumachitidwa ataki ndi mzimu umene umatchedwa kuti Akira. Ndiye ndakuwuzani kuti Akira Spirit iyi imabwera ndi ma 9 atatu ndi 4 mmodzi, amene mu satanic language akayika ma follower ndi ma 9 atatuwa kwayika mu chinenero amakupasani 9 konkidi. So pano nambala ya 9 it's a non-complete, ndi single number, koma ndi nambala yosiriza ya chiwerengero, ndipo imakhala 9 yomaliza ndithu, it's a last number. Pamene pali 9 ndiye kuti mumakhala kuti chinthucho chikupita kumalechereche, chikupita kokatha kuti mukufuna muyambe china. So tamverani ana inu. Tanena kuti Akira Spirit ndi chani, ndimafuna ndibwere apa mumve kuti kwathu kuno ku Malawi ma Street Kids muli ndi origin yanu. Ndiye tiyeni tsopano ndibwere ku audio yachiwiri muimvere. Muimvera pano, komanso mukakafika mnyumba zanu za mabuliji, m'misika ndi m'malo amene mudzikakhala pogwiritsa ntchito ma bluetooth awawa ndi ma memory card amene tayika mu nkhani imene iyi mudzikamvera. Ndiye kuti audio nambala 2 mukayimvesere ndi chidwi, ikakupasani chiyambi cha inuyo kuti mupezeke pa nsewu. Chinachoka kuti sichidachokere kwa Mulungu ayi, chinachoka kwa Satana. Ndiye kuti kufotokozera kwabwino tikuyambire mu audio yachiwiri, koma mu audio yoyambayi ndiyikemo mfundo yakuti musamachiyese chinthu chosangalatsa kukhala mu gulu la ma Street Kids, ndipo musamabwere ndi chimwemwe mukayitanidwa ngati mmene takuyitanira nifemu kuti tidzakupasani zinthu, kapena mudzadya, kapena mudzapeza chinthu china chake ngati zimene muzipezezi. Ayi, mukufunika kuti mupange chiganizo chotuluka mu Street Kids. Number 1, katulukidwe kanu, mutuluke kubwerera mmakomo. Kwa inu ena amene pakati pana 91 mwabwera panono, muli ndi makolo anu, muli ndi anthu amene anazipereka kuti angakusamaleni, koma munachita kuthawa molupya dala pakati pawo. Mubwerere kumakomo kwawo, mudzikakhala kumeneko, chifukwa kumeneko ndi kumene mukasamalike. Mchitidwe okhala munomo m'magulu awawa mtawuni mu kumayendayenda, muzunzika m'mabuliji, ukadzathanso moyo uno mukazunzikanso. Tiphunzire mozama tikayamba kuona kuti kodi Baibulo limati chani za ma Street Kids. Muma audio amene tayika ma memory card takupatsaniwa, gawo lachitatu losiriza tayikamo nkhani yokhuzana ndi Baibulo, ndipo tayikamo mavesi mukamvetsere, mukapeza kuti ma Street Kids simukuchokera kwa Mulungu, ndipo si chifuniro cha Mulungu ayi, ndipo muli ndi tsiku limene mudzalandire chilango pamodzi ndi anthu ochimwa, chifukwa Satana mdierekezi amapanga operate pansi panu inuyo ma Street Kids, ndipo simutumikira Mulungu koma mumatumikira Satana. Ndiye kuchokera muzithandizo zimene ife timakuthandizani, timakhala kuti tikusunga ziwanda zimene zili mwa inu Akira Spirit, komanso achina 9 Kids ndi amene timadyesa. Mchifukwa chake muzapeze kuti ena mwa anthu
amakana kuti akupaseni ndalama, ali ndi knowledge ina yake, amazindikira kuti chimene chakupitisani pa nsewu si umphawi ayi, koma a killer spirit. Ngakhale kuti pali amene ndi amphawidi pakati panu, amene alibedi chisamaliro. Now ndiye kuti mu audio imene yoyambirira ndikukumemani ana inu kuti mubwerere ku makomo amene munapeza nawo mwayi wakuti nkukakhala. Ena anu mwathawa ku mipanda ya masukulu olekanalekana amene anthu opeza bwino ndi atsogoleri anatsegula kosungirako anthu amasiye ndi ma street kids. Mubwerere. Ena inu mwathawa m'mipanda mwa mfulu anabwera kudza kutolani kuti azikakusamalani, koma munachita kuthawa. Mubwerere, chifukwa lerolo ndikukudziwisani kuti kukhala street kids ndiye kuti muli muchipembedzo cha Satana. Komanso pali magulu amene amalimbikisa, amene amakuyikani pansi pa education with Satana. Mumabwera kuti muli kumaphunziro a chipembedzo cha Satana. Chota cha uchigawenga mumapanga ucha china kuphunzisani ndi chani? Enanu ndabwinobwino, koma mutabwera pansewu ndikudzajoyina mu 9 Konkidi kapena kuti mu bad company, munakhala oyipa. Tiyeni ana inu tibwerere, komanso tilunjike ku gawo lachiwiri, kotero kuti audio yoyamba imeneyi mundilole kuti ndikupempherereni. Gwadani pansi tipemphere. Mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere, ndili ndi anyamata ndasungwana oyendayenda m'misewu amene tasonkhanitsa pano pa Nkhalango mtawuni ya Lilongwe. Mulungu wanga, ndikufuna mwapaderadera mwayang'anire ana amene wawa, ndikuwasamalira ana amene wawa, ndikuwapasa kuthekera ana amene wawa. Mulungu wanga, mwalanditse ku mizimu ya a killer spirit, mwalanditsenso ku mzimu wa 9 Konkidi. Muchite deliverance pakati pawo, mamasulidwe ayende pakati pawo, kuti izizi ndi nzika zimene zikhoza kutumikira inuyo, zimene zikhoza kuyenda bwino ndi kuyendesa nawo dziko ngakhale la Malawi linolo. Koma Satana anawaba ponamizira umphawi komanso umasiye umene umatchulidwa kuti ndiye chifukwa chimene chimapangisa kuti iwowa adziyendayenda m'misewu. Lero mwazindikiritse kuti wa umphawi sayenera kumenya munthu, wa umphawi sayenera kupha. Mzimu wakupha, mzimu wa uchigawenga umene umalowa akabwera pa nsewu, wapase ngati chizindikiro chovomerezana nani kuti atuluke mu chipembedzo cha Satana cha uchigawenga, cha uterrorist, cha uchifwamba, chimene iwowa amajoyina mdzina la kupempha. Mwathandize mdzina la Yesu Khristu, mwakhululukirenso, pakuti ena mwa iwowa ndakuluakulu tapeza pano. Ena zaka zawo sakutsikira pa 25, 26, mwina ngakhale wa zaka 30 kumene alipo lerolo apapa. Mulungu wanga, mwasamalire powasintha maganizo awo. Mu dzina la Yesu tapemphera, amen.